Felly, y prawn ma, i ni'n cael cwmni gwestai arbennig. Dwi'n gweithio yn amlwg i Mapio Cymru, rhan o brosiect Llywodraeth Cymru hybu enwau llefydd. Ac o'n i'n meddwl, wel, byddai'n neis ffeindio mas mwy am y ti enwau llefydd yng nghyneuon Cymraeg. O'n i'n cofio ambell un, pan o'n i'n gweithio'n digon lwcus i wario Radio Cymreig, fi'n cofio clychau Aberdyfi yn rhywbeth tebyg gyda Hergest. O'n i'n meddwl, pwy yw'r person i ofyn, ond dwi'n wedi cadw'n cysylltu gyda Sion Maffia am rai blynyddoedd, felly dyma ni nawr yn gofyn i Sion. Sion, diolch am ymuno gyda ni'n gyntaf. Croeso. Cyn i ni fynd ati gyda caneuon Cymraeg, wyt dweud rhywfaint am dy hunan fel cerddor a dy gefndidion hefyd wrth gwrs o ran y prosiect yma, lle ti wedi byw a pa ardaloedd sy'n bwysig i ti? Wel, dwi'n person sydd mae'r teulu wedi symud dipyn pan o'n i yn blentyn efo mam a dad, efo rhieni, a dyn byw yn Llambed am gyfnod, Llanybydder. Ti ar ochrau, ti just about yn gallu cael radio Cymreig, yn yr hen fydd yn Llanybydder. Fi'n cofio DJ yna unwaith, ond ie, amser hir yn ôl. Dim di ddim Ie, o dwi'n mynd yn ôl o'n i'r, bloody hell, 60au, diwedd o 60au, ti'n dwi'n ei ten y byn yn gwylio'n byd. So, ie, a dyn, lle athon ni, mae'r teulu ar ochr mam a'n nhad yn dod o lot o wahanol llefydd yng Nghymru, ti'n bo? So, dwi wastad wedi teimlo, dwi wedi byw yng Nghaerdydd, dwi wedi byw Talafont, wrth ymwyl o Brystwyth yn gweithio yn Olfa am gyfnod. Dwi'n dall o'r ardal yna, ti'n dod e? Ie, pentre nesau, dole ar y ffordd i Rhyd y Penna a Bowstris ydw i, felly ie, yna'n tipyn o gyd i gwyddau i ddechrau yna. Ond hefyd, achos bod fi wedi cael yn wyn i fyny mewn dipyn o wahanol llefydd cyn landio yn Bethesda, yn y gogledd, de? Pan ni faint oedd, fi 8, rhywbeth felly o'n i'n cyrraedd Bethesda. 8, 9, lle. Achos bod fi wedi bod yn byw mewn wahanol llefydd trwy Gymru, dwi wastad wedi teimlo chydig bach tu allan i'r gymdeithas dwi'n byw yn ni. Ti'n gwybod fel? Enghraifft pan gryddon ni Bethesda a pobl yn gofyn, "Diw, hogyn bwyd ti felly? Pwy di dy mam a dy dad i, ti'n gwybod?" A yn amlwg, doedden nhw ddim yn abod mam yn had, achos oedden nhw'n dod yn gynhenid o Bethesda, ti'n gwybod? So dwi wedi teimlo slightly ar y tu allan o ran hynny, ond hefyd, be mae hynny wedi roed i fi ydy, dwi'n gweld yn un fel rhywun o Bethesda, so dwi'n dybycach i bobl Bethesda yn neb arall, ffordd i siarad. A fanna mae lot o ffrindiau fi. Ond, be mae symud o un lle llall wedi gwneud i fi ydy, gen i ymwybyddiaeth o gwahanol acenion, wahanol llefydd, wahanol cymdeithasau trwy Gymru. Cymru yn ddi-Gymraeg ac Cymraeg iaith, lle. So, mae gen i empathi i lot o wahanol llefydd yng Nghymru. Mae wahanol i lot o bobl dwi'n nabod, maen nhw'n tueddu bod ynglwm i'w fro eu hunan ac yn gweld y byd trwy sbectol y fro yna. Dwi'n plwyfo felly, ie. Ie, dwi'n tueddu i weld Cymru mewn ffordd slightly gwahanol fel yna. Dwi'n gweld lot o gogs yn dweud, dwi'n mynd all y bobl South yn siarad, a dwi'n mynd bobl South yn dweud, dwi'n mynd all y gogs yn siarad. Ond dwi'n syrthio yn y canol, so dwi'n all y ddau yn siarad. A dwi'n siarad dweud, come on, da ni gyd i fath, really, ti'n bod? Ie, wel, mae'r ffin gogleddol yn dibynnu yn le chi'n, fel rhywun o Aberystwyth, ardal Aberystwyth, bydden ni'n dieddol yn meddwl ar y pryd bod y ffin i'r gogledd yn dechrau tua Teles yn ffordd, bydden ni'n cynnwys Talabont yn y gogledd, ond wedyn pentre nesa y gogledd yn Dwi'n cytuno efo chdi mynd. Yn hollol. Ti'n bod, mae gen i stori fach i bacio hwnna i fyny, de. O'n i ar traws Cambria, bus traws Cambria, neu traws Cymru, dwi'n meddwl, ydy erbyn hyn, de. O Gaerdydd i Bangor. A dwi'n cofio, mae hwnna'n neud lot o stops lleol, dydi, ar ffordd. A dwi'n cofio, o'n i'n sgandor ar y cenion yr holl ffordd i fyny o'r de i'r gogledd. A pan gryddon ni Taliesin, dwi'n meddwl bod chdi lawr i'r pentra iawn, dyd nhw. Nes i sylwi yr acenion yn sydyn
yn mynd yn mwy ogleddol. Oedd yr i dot yn mynd yn de. Ie, na ni, ie. Just ffin bach de. Gan sydyn reit, mae un person un ochr y clawdd yn i, yn llall yn i. Mae'n gymaint wahaniaeth rhwng y ddau lle yma'n anhygoel, ond ia, dwi'n cytuno, fan'na mae'r lein ella. Ie, a hefyd mae'r acen, beth o'n i'n deall pan ni'n ifancach yn cael ei dwyno fyny yn ardal, bod yr acen, beth o'n i'n ystyried yn acen, o'n i'n clywed fel acen sgws, i raddau yn rhan o rhyw fath o acen gogledd Cymru. Fi'n cofio gofyn i rywun yn coleg o pan ni'n neud rhywbeth o ieithyddeg o pam de mae'r pobl gogledd Cymru'n siarad mewn acen sgaws pan ni'n siarad Saesneg. Nath un ei hys yn cofio esbonio bod rhyw fath o'r acen yr ardal eang o dde. I ddweud y gwir, oedd pobl gall yr un cwestiwn fod pan mae pobl Lerpwl yn siarad mewn acen gogledd Cymru, yn dweud, bod e'n falle mwy o gymysgedd gyda'r Gwyddelod yn Lerpwl, ond bod e rhyw fath o ardal eitha eang o ran acen. Felly, ie, beth yn wneud hefyd, oedd pan o'n i'n es i'n nôl o coleg wedyn i Aberystwyth i gweithio'n radio caneuon, ti'n dweud yn byti o beth yw dy ached i neu beth bynnag yn ardal ni, oedd ni ffermwyr yn dod mewn i wneud rhaglen i ffermwyr, wrth gwrs, yn y bore, oedd e'n gret, o'n i'n mwynhau. Ond un o'r cwestiwn o'n i'n cael yn gofyn oedd beth yw dy steil di, sef yn Ceredigion, beth yw dy enw di, ond hefyd yn fwy pwysig enw nid jyst y rhieni di, ond rhieni nhw hefyd, yn dweud beth yw dy... Reit, steil. Ie, beth yw dy steil, ie, fel... So ni'n cymryd i feddwl enw tad yn had, digwydd fod Mr Williams Mervyn yn gweithio yn Llyn Celyn. Felly, o beth ni'n ffeindio, oedd mwy o bobl o'r genedlaeth hynna, hun, yn nabod tad ci fi neu beth bynnag, ac oedd yn nabod dad, oedd yn real, achos y dad o Aberystwyth, felly oedd pawb o'n i'n nabod yn barod yn nabod dad, ond Ceredigion fwy eang, bydd y pobl yn Llyn Celyn unrhyw le tu allan i Aberystwyth yn nabod enw'n tad ci. Oedd yn gret, achos o'n i ddim yn nabod e'n ddau, ond achos ni'n mynd nabod e'n gwbl, oedd gafodd ei farw o dad ni ifanc. Ond ie, jyst yr agos atro, so des i'n agos iawn at Ceredigion fel sir, pan oedd gen i ddim, o'n i'n methu aros mewn mas o'r lle, pan o'n i'n ifancach. So mae'n holl bwysig, mae'r syniad na teulu ac perthyn a cherddoreth hefyd, wrth gwrs. Felly, dweud tipyn am cyn bod ni'n dechrau enwau llefydd yn caneuon, ti eisiau atgoffa ni atgoffa y pobl sy'n gwylio falle yn gwybod mwy am ti'n mapio ac ati, sut dath y Maffia i'r amlwg ac, band ti a Sion oedd ei, ddechrau Sion dy frawd i'r drymwyr. Ie, mae'r ffaith bod Maffia wedi cychwyn y gwbl, dwi'n meddwl, yn reit serendipitous, i eisiau gael Saesneg, dwi'n gwybod beth i gael Cymraeg yma. Dwi'n mynd yn gwybod beth mae'r Saesneg yn golygu yn iawn. Na, thank you. Trwy cyd-ddigwyddiad, yn cyd-ddigwyddiadol, oedd ffaith bod Gwyn a fi wedi symud i fewn i Fethesda fel pobl o'r tu allan, wedi dod o Llambed, Llanybyddyr, oedd ffaith bod ni chydig bach ar y tu allan i'r gymdeithas mewn ffordd, wedi chwarae Rhan mewn band, dwi'n meddwl, achos o'n i fel plentyn bach, mae'n anodd symud o un lle llall ac o'r ei ffrindiau newydd, yn ymwneud pan ti'n plentyn, mae'n anodd, tydi'r sgiliau cymdeithasol ddim gynti na di. Ti'n gwybod sut ti dweud, enw fi, di Sion, dwi'n neud hyn y lle, beth ti'n neud? Mae'n mysystr, oedd Gwyn ymrawd sy'n chwarae drums efo Maffia, a fi, oedd ni'n ffeindio fo reit anodd i gymysgu ar y cychwyn. Achos oedd y caneuon yn wahanol hefyd, yn un peth. O'n i'n siarad Cymraeg rhyw fath o pobl Bethesda. Felly acen Cadiad o da ti ddechrau, Sion, ydy? Be? Acen Cadiad gen ti ddechrau? Ie, Rhan, o'n i'n siarad fel hyn, ti'n bod? Ie, da iawn. A wedyn, pan ti'n siarad efo rhai aelodau'r teulu sydd dal yn fyw o'r ardal yna, dwi'n siarad mach fel hyn, ti'n bod? Dwi'n gweud fan hyn, ond
Digon debyg. Publicwm. Diwan, ie. So... Na i ddim ceisio acen gogleddol fi yn ystod y recordiad. Mae'n rhaid hi ni, Ceri, gafodd ei eni o dad yn gweithio yn Prifysgol Bangor, gafodd ei eni yn byw ar Ynys Môn, yn mynd i'r cylch. Dwi'n meddwl bod e'n siarad Cymraeg ychydig bach yn fwy gogleddol na fi, achos is i byth i cylch weithio yn dim byd yn felly Aberystwyth o'n i, ond ie, na ni. Ie, wel, mae'r gwahaniaethau rhwng y wahanol llefydd yng Nghymru, mae'n anhygoel i mewn bod yn wlad mor fach, na gwahaniaethau mawr, does. Anyway, oedd Gwynaf fi yn trio ymgyfuno, dydd y gair na. Ymgyfuno, ie. Ymgyfuno. O'n i'n ddiati, fi'n deall beth ti'n meddwl. Ie, bod yn rhan o'r gymdeithas, wel, fel plentyn, a dwi'n meddwl, oedd creu band yn un ffordd o wneud yna. Achos oeddech chi'n dod ein o ddau o ffrindiau agos i fewn, a oeddech chi'n creu dy fyd dy hun o fewn y band, dy gang dy hun. Oedd o'n, mewn ffordd, oedd o fel security hefyd, ti'n meddwl, gyd ti dy gang di, dy deulu di, basically. Dyna oedd Sion Maffia, na dal i fod, da ni dal yn ffrindiau, wwan, ti'n ystod ysgol. A dwi'n meddwl bod hynny wedi dod o'r ffaith i raddau, o'r ffaith bod Gwynaf fi wedi dod ardal gwahanol, a wedi creu'r gang yma, mewn ffordd, ti'n bo, efo ffrindiau agos ni. Ni'n cofio pan ni'n neud y rhaglen, byddai'r hysbys, neu'n chwilio'r rhaglen hynny, mynd i'n ysgol chi fi'n credu yn Bethesda, ac ges i, so mae gen i ambell i ddyn rwle, o tua Gwyn fi'n credu yn ifancach. O'n i'n mynd i wneud quiz ar-lein am beth i pwy di rhain, ond oedd rhywun yma bod nhw'n bach yn anodd. Sa'n meddwl bod ti'n newid dim. Be oedd y llun, ti'n cofio? Oedd e'n llun holl ysgol, dwi'n credu. Reit, oce. Paw, ie. Na i ddan o'r blaen ti rhywbeth. Ie, gret, ie, brilliant. Ie, na, so, ti'n bod, mae'r ffaith bod Maffia wedi dechrau gwbl yn rhannol, wedi digwydd oherwydd bod ni'n dod o lle gwahanol a bod ni eisiau rhoi stamp yn hunan ar lle oedden ni, mewn ffordd. A dwi'n mor falch mewn ffordd, gathon ni yn derbyn gyn y gymuned fel band Bethesda, yn y cychwyn yn gwybod pwy oedden ni, ond erbyn diwedd o pob yn gwybod pwy oedd Sion Maffia. A hwnna'n oedd y statement bach yn un hunan, o fewn Bethesda, felly. Ac yn sgil hynny, doedd lot wel, dim yn sgil Maffia, doedd y Sion, ond oedd Maffia'n un o'r grŵps cynhara yn yr 80au i cael unrhyw fath o sylw trwy Gymru, felly. Oedd yna bandi eraill, wrth gwrs, oedd Celt, Mwg, oedd Offspring, yn band Saesneg, nath nhw i da yna, a ni chwarae fy nhw hefyd. Ond, ie, so... Offspring yn band America. Nid yr Offspring o America fi'n cymryd, oedd yna'n hoff band braw bach fi'r Offspring. Na, dim nhw. Nath nhw copio yr enw, nath nhw ddwy'n enw gyda ni, wrth gwrs. Yeah, pretty fly for a bit. Mae'r, ti'n beth, fi'n newydd, achos ni'n meddwl, achos ni'n gobeithio cael mwy na geinsgwrs am beth i caneuon gwahanol sydd yn dwy'n enwau, yn y defnyddio enwau llefydd. Fi'n newydd sylweddoli o edrych ar un o'r rhestrau, bod gen i... na i ddangos, os ti'n gallu dangos. Mae gen i yr anrefn, ond dwi ddim yn siŵr, lle ges i hwn, so hwn yw'r un, dim yn dros yn gweithio. A mae di blyrio, ond dwi'n gwybod pa endio, Dragon's Revenge, ie? Ie, na ni. Felly, dwi'n siŵr, oedd e ddath falle bryd yn mynodiad i ben. Ond wrth gwrs, tithau a dyfrawd ys yn chwarae ar hwn. Na ni, wrth gwrs, ar yr un mae'r rhedeg i Paris. Os gwrs dwi'n enw lle Cymraeg, ond mae'n enw lle beth bynnag. Briliant, ie. Un o'r hoff ganeuon fi erioed bryd i dweud, ond wrth gwrs mae fe'n Gymraeg. Yndi, mae hwnna'n gan sydd wedi gweithio i anrefn, oedd hwnna syrthio i'w le fel can. Dwi'n cofio, ar y pryd pan o'n i gyd yn jamio ac yn ymarfer y peth ac yn ocio fa ti gilydd. A ni'n meddwl, mae hwn yn mynd i bod yn da, achos oedd yn chorus bach catchy doedd, a oedd y pwnc hefyd o Rhys Mwyn at sgwennu'r geiriau. A dyn Sion gath y tiwn canu a... O, ti'n nath ni gyd cyfrannu i'r gan, lle.
oedd Gwyn ymrawd a fi yn y band, ac oedd Sion a Rhys, so 2 set o frodyr mewn un band. O, reit. O'n i'n mynd deall ni bod Oedd na dynamic na de, oedd na dynamic, oedd yn creu rhyw fath o tensiwn, achos oedd na portro tensiwn rhwng brodyr i ddechrau ni mewn band, heb sôn o fewn band gyffredinol. Rhwng brodyr mewn band, mae'n medru bod yn ymfflymychol weithiau, ti'n gwybod? Achos brodyr yn enwedig mewn oed tebyg, o'n i'n meindio deud wrth Gwyn be o'n i'n meddwl, lle wrth ffrind ar rhywun arall, ella fysa ti chydig bach mwy sydl. Ie, of course. Prawd ti'n dweud, ti'n Gwyn, ti jyst ddim yn trio, a dim neith o ddweud beth wrth fi, Sion, ti'n meddwl bod chdi'n mynd i chwarae gitar na, ti'n bloody hopeless, ti'n a wedyn oedd y tensiwn yma, ac efo anrem, oedd gen ti'r 2 set o brodyr yn gwffio yn y byd i gilydd weithiau, oedd yn absolutely, oedd yn briliant, oedd yn rhaid i ddweud. Dwi'n cofio un... Ie, Cymraeg. Ia, na, sori, jyst un enghraifft sydyn o'r hyn dwi'n sôn am, a dwi'n mynd off o'r tangents, ond oedd Sion a Rhys wedi cael ffrau un noson, ynglŷn â rhywbeth i wneud efo'r band, ti'n gwybod, efo'r gig, achos oedden ni gyd yn cymryd y band yn serious, os oedden ni'n cega, oedd hi'n blydi ffrau iawn, da. A oedd Gwyn a fi yn rolio chwrthyn, yn clywed nhw yn ffrio fe gilydd. Dydy o'n noson wedyn, da. Fi a Gwyn oedd yn ffrio, a'r 2 o'r chwrthyn a benni. Oedd o'n rhyw dynamic, reit, oedd o'n gweithio, am gyfnod. Anyway, ie, oedd o'n line-up bach da. Oedd Gwyn yn drymar pwerus, oedd yn switio anrem yn wych. Oedd Dylan hefyd, wrth gwrs, Dylan Cyrff y drymar cynt a Gwtch, o gyd o dda, ni ffordd i hynna'n. Na fo, ie, I digress fel mae'r Seis yn dweud. Na, ond mae'r... Ddifur, dwi'n credu, weles i'r rhywle heddi gyda ti bod yr un o'r caneuon chi, da ni'n mynd rhan o'ch gêm bach chi, ond nes i dechrau mynd yn gogledd o fanna, bod hwnna yn reiddiol yn fath o reggae pur, ond fi'n credu, erbyn y glywed y record, oedd e mwy fel The Police, o'n i yn sylwi, y ffordd o'ch gael gen y dyddiau cynnar, achos oedd y police mor boblogaeth, yn doedden nhw, oedd y siwr yn temptasiwn i bobl chi'n gweithio gyda, i gael y sŵn reggae blonc oedd nhw'n gael, Ie, na, ti'n iawn hwnna. Mae elfen hynny yn hollol wir. Oedd pam sgwennu fi dy gan hwnna, a yn gyffredinol, pam nath ni'n sgwennu dipyn o stwff reggae ni, pam oedden ni'n jamio fo yn y stad amrwd, pam oedden ni'n cychwyn off, oedd o lot mwy reggae, os lici di, oedd o'n, dwi'n gwybod, oedd o mwy araf, oedd o peth mwy laid back, ac oedd yna rhyw ymwybyddiaeth yn y band, neu bod yn anodd cario reggae drosodd mewn band, mewn gigs Cymraeg weithiau. Achos o ran offer yna, mae gen ti just un gitar yn mynd chic, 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 chic. Di hwnna ddim yn llenwi'r sŵn. Weithiau ti'n mynd clywed y bas yn ddigon cry. Ie, mae'n bwysig yn fel. Ie, a mae'r reggae'n dibynnu gymaint ar y bas. Felly, oedden ni'n trio ffeindio ffordd i mixio elfenna rock mwy swnllid rwsyd i reggae, i rhythm reggae, ti'n bo? A toedd o ddim o'r heidrwydd beth ni'n rili eisiau wneud, ond efo da ni'n rhan oedd gem bach di, dyna ddigwyddodd. A yn benna, achos Richard Morris, y cynhyrchydd, oedd yn cynhyrchu stwff ni, a oedd o'n reit bendant i farn pam oedd ni'n recordio fo. Rhaid o fel yna. Ac oedd y medru cymryd drosodd, a mi gymyrodd o drosodd efo'r gan yna, nath o droi efo ni rhywbeth oedden ni ddim rili eisiau, a mae wedi tre allan, mae'n halfway house o gan yn gerddorol i fi, de. Fi wedi digresio nawr, ond un cwestiwn ni'n gofyn i bawb felly sy'n gwylio yw pa gyneuon ych chi'n adnabod, neu hoffi'n fawr sy'n gyda enwau llefydd Cymraeg. Pan nes i ofyn yr un cwestiwn, wel, na i ofyn un cwestiwn ti, ond hefyd na i estyn y cwestiwn i ddweud pa mor bwysig ydy cynefin, fel ydyn ni'n gyda, i bobl sy'n sgwennu cyneuon. Achos mae, i just off top of men, mae rhywbeth fel The Pogues ac mae yna rhywbeth yn di rock Celtedd hefyd sy'n anodd i ddiffinio, ond sydd yna rhywle. Mae yn bwysig, a dwi'n meddwl mae'r cnefin yn cael ei adlewyrchu yn y cyneuon, dydy, ti'n bo? Yn rhyfedd iawn, y 3 band dwi wedi treulio rhwng amser efo yn ynyddio efo gitarydd, oedd Maffia,
Celt o Bethesda hefyd, neu o Rachub Sarogen, Rhan o Bethesda, ond maen nhw'n ei bod y lle ar wahân. Dwi'n bod Rachub gyd ar nôl iawn. Ac anrefn, efo Celt yn arbennig, oedd Celt yn dwad o Rachub ac oedd criw Rachub yn dilyn nhw a oedd nhw yn product o Rachub, oedd nhw'n hwgio Rachub go iawn. Oedd Maffia, hanner Bethesda a hanner llefydd eraill hefyd efo fi a Gwyn. Ond efo anrefn, dwi'n teimlo Sion a Rhys mwyn oedd y driving force troli anrefn, dweud band nhw oedd anrefn, a dwi'n meddwl bod oedd un nhw, ma nhw, oedd i'w cefndir nhw, oedd nhw'n dod o pentra bach ar nhw Llanfair Caneuon yn Powys, dim yn bell o Trallwn, Welshpool. Pentra bach iawn, a dwi'n gwybod oedd Sion a Rhys ddim yn teimlo yn rhan o'r gymdeithas yna mewn ffordd. Oedd nhw'n sbio allan i pobl tebycach iddyn nhw, pobl oedd nhw'n medru uniaethu efo, ac oedd hynna'n pobl, oedd na ddim lot o bobl tebyg iddyn nhw mewn ffordd. Dwi'n meddwl, i siarad ar ei rhan nhw, bod cynefin nhw wedi achosi iddyn nhw mynd allan o'r cynefin, os licio di, rhedeg i ffwrdd er mwyn dod yn ôl. Da iawn. Mae'r jyst i weid... rhedeg i Paris, Bydd rhaid ni adlef yn un am y benod yma, ond ewn ni nôl i gael penod arall. Diolch fawr am ymuno ni heddi. Mae orffen y sgwrs yma yna, ond ie, edrych mlaen i fwy. Diolch fawr.